Dios me los bendiga. Los saluda la pastora Odalis Rodríguez del Ministerio Internacional Sonido del Pacto, dándole gracias al Señor por este nuevo día, por esta nueva semana, invitándote a que te pongas en contacto con nosotros, a que te puedas unir con nosotros mediante WhatsApp. Puedes unirte al 863-602-2017. Te invito a que te unas con nosotros al 863-602-2017. Tenemos una página en WhatsApp donde ahí usted va a poder reunirse con nosotros en cuanto a lo que es recibir invitaciones en los momentos que hacemos los devocionales en vivo. Tenemos una línea de conferencia donde esta línea nos unimos internacionalmente de distintos países: España, Cuba, Puerto Rico, México y muchos países más, y te extendemos la invitación a que puedas recibir con nosotros y puedas recibir en vivo este devocional de lunes a sábado a las 11 a.m. Florida. Puedes recibir más información escribiéndonos con un breve mensaje al 863-602-2017. Bendiciones, hermanos. Hoy quiero hablarles acerca de, en cuanto a lo que es reiniciar tu relación con Dios. Comenzamos un nuevo día, comenzamos una nueva semana, pero también iniciamos o restablecemos una relación personal con Jesús. Siempre que comienza un nuevo día, ¿qué hacemos? Muchos nos despertamos y enseguida que nos despertamos empezamos a coordinarlo todo para ir a trabajar normalmente, llegar a la oficina, encendemos la computadora, empiezas a trabajar en ella y de repente se congela el sistema operativo. Y es como si la operadora se pusiera en huelga y se revela para funcionar. Y comienzas a teclear y a tocar botones a ver qué es lo que está sucediendo. Pero nada. Más bien llega la frustración o incluso el desespero. Y en ese intento por solucionar el problema, le das clic a los botones del ratón 1.000.000 de veces, tratando de que se solucione el problema. Y al final no pasa nada. Te toca reiniciar el ordenador. Y a veces percibo que la vida puede estar en un estado similar, dando vueltas sin avanzar, estancados en minutos, estancados en cansancio, en estrés o en simplemente momentos y segundos improductivos. Y quizás este sea tu caso. Tal vez has estado atrapado o atrapada en un ciclo de pecados repetitivos. Y tal vez te estás sintiendo sin fe, agotado, agotada espiritualmente. Sea lo que sea, se siente como si nada estuviera cambiando. Y no importa lo que intentes hacer, parece que las cosas siguen siendo los mismos y comienzas un nuevo día, pero vuelves otra vez a la misma situación y la misma rutina. Y no es que quieras volver a un punto en el que quieras olvidar el pasado, sino que definitivamente quieres las cosas que sean diferentes de lo que son hoy en día. Y si pudiéramos darle el botón de reset de nuestra fe, por favor, quiero que me entiendas bien. No quiero dar la impresión equivocada de que
esto sea tan fácil como presionar simplemente un botón para que todo se solucione, pero sí creo que es el punto de partida. Decidir hacer un alto en el camino y replantar la vida y la fe. Esto será de gran ayuda para poder comenzar un nuevo día, para poder comenzar una nueva semana y para poder ayudar para muchos que hoy se sienten sin propósito y sin rumbo. Para muchos que quizás en estos momentos están diciendo, Señor, un día más y no tengo fuerzas. Siento que hoy todo vuelve de nuevo y no encuentro la salida, el cambio. Creo en el poder del amor de Jesús. Por eso te invito para que pelees con determinación en este mensaje. Pelees en este día, porque hoy es un día nuevo. Hoy el Señor te ha dado una oportunidad nueva. Hoy el Señor te está invitando a que abras tu corazón y a que permitas que Jesús de Nazaret entre y tome el control de tu vida. Voy a hablarte acerca del mensaje del apóstol Pablo, que está en Romanos capítulo 8, versículo 28, que dice, sabemos, además, que a los que aman a Dios, todas las cosas los ayudan a bien. Y esto es, a los que conforme a su propósito son llamados. Y estas palabras comunican claramente y poderosamente el profundo amor del Señor por ti y por mí. El profundo amor que el Señor tiene y el cual Él quiere que en este día entiendas y comprendas que debes de detenerte y decirle hoy a Jesús, ven Señor, entra a mi corazón, toma el control de mi vida. Estas palabras comunican claramente y poderosamente el profundo amor que el Padre Celestial tiene por nosotros. Y sé que podríamos sentirnos o sentirte atrapado o atrapada en este momento. Pero el amor de Jesús, nuestro único Cristo verdadero, puede y penetrará los anhelos más profundos de nuestro corazón. Y en su amor se supera el pecado habitual. Y es en su amor que nuestra fe es rehabilitada. Porque nuestra decisión de seguir a Jesús, nuestro mejor botón de reinicio, es la decisión que tomamos en este día. Cambiar nuestra actitud. Pídele al Señor en este día mantener una buena actitud. Pídale en esta hora que Él comience a tomar el control de tu corazón, de tus emociones, de tu vida. Si una persona no se ama a sí misma, difícilmente amará a los demás. Y el primer paso que te invito a que hagas en este día, estés pasando por lo que estés pasando, es tomar la decisión voluntariamente de decirle a Jesús, Jesús, reconozco que soy un pecador. Me arrepiento de todos mis pecados. Te pido perdón. Perdóname. Jesús de Nazaret, reconozco que eres el Hijo de Dios.
Reconozco que fuiste a la cruz, que hiciste pacto de sangre por mi vida. Y hoy te reconozco como mi Señor y mi Salvador. Entra a mi corazón. Toma el control de mi vida, de mis situaciones, de mis temores, de mis anhelos. Lávame, límpiame con tu sangre poderosa. Hoy hago pacto contigo, pacto de servirte, de amarte todo el resto de mi vida. Amén. Si has hecho esta oración conmigo en estos momentos, has tomado la mejor decisión. Te invito a que busques una Biblia, que busques una iglesia cerca donde puedas congregarte, donde puedas comenzar a recibir la preparación, la guianza que el Señor tiene para ti en este día. Porque tus decisiones, al entregárselas a Jesús, Él se hace cargo de todo lo que ha estado ahí en tu vida y Él comienza a hacer en ti y a pelear en ti y a crear en ti un nuevo día, un nuevo plan, un nuevo comienzo. Ahí donde estás, ora conmigo y dile: Señor, hoy confieso que me he sentido cansado, improductivo, con un nivel muy bajo quizá de fe, pero te doy gracias por darme la oportunidad en este día de escuchar tu palabra, por darme la oportunidad en este día de orar y decirte: Jesús, entra a mi corazón, toma el control de mi vida. Reconozco que eres el Hijo de Dios, aquel que murió en la cruz, hizo pacto de sangre por mí, aquel que resucitó al tercer día y me entregó la corona de salvación y de vida. Y creo en ti, creo que tú me ayudarás desde hoy en adelante a reiniciar mi relación contigo. Creo que tu poder se manifestará dándome nuevas fuerzas para cumplir mi llamado. Con amor te lo pido en esta hora, en el nombre poderoso de Jesús, y te doy gracias. Dile: gracias por lo que estás haciendo. Gracias por lo que vas a hacer. Romanos 8:28. Léelo. Romanos capítulo 8, completo, léelo. Te exhorto a que leas la palabra, que medites en la palabra. Y nos dice: sabemos, además, que a los que aman a Dios, todas las cosas los ayudan a bien. ¿A quién? A los que aman a Dios. Y esto es, a los que conforme a su propósito son llamados. Hay propósito, hay llamado, hay destino en tu vida. Y declaro en el nombre de Jesús que así como has orado, así como has decidido tomar la decisión de decirle hoy: Señor, gracias por un nuevo día, gracias por un nuevo comienzo en este día, en esta semana. Gracias, Señor, por el perdón. Gracias, Señor, por tu misericordia. Gracias, Señor, por darme la oportunidad de un día más de vida, el soplo de vida que me has dado hoy. Gracias, Abba Padre. Gracias por estos medios, por poder escucharla tu palabra. Gracias, Padre, por esos ángeles que están descendiendo delante de mí, detrás de mí, a la derecha, a la izquierda, peleando a favor de mi vida, a favor del plan que tú tienes para mi vida. Declaro, Padre, que con tu ayuda, que con la ayuda del Espíritu Santo de Dios, entro en este día, comienzo un nuevo día, comienzo una nueva semana, y tu guianza, Espíritu Santo de Dios, me ayudará a caminar, a realizar, a vivir el propósito conforme a tu voluntad. En el nombre de Jesús te doy gracias. Dile: gracias, Padre. En el nombre de Jesús, gracias, Espíritu Santo. Gracias, gracias. Amén, amén, amén. Aleluya. Santo, Dios Todopoderoso.
Decimos, Padre, gracias por este tiempo, por este devocionar, gracias por estos minutos donde hemos leído tu palabra, donde meditamos en esta palabra y donde reflexionamos en esta palabra para según comiences este día puedas dar fruto de la palabra que es vida. Bendigo tu vida en este día en el nombre poderoso de Jesús y te invito a que mañana te conectes con nosotros por estos medios, al igual que te invito a que te comuniques con un mensaje de texto con nosotros, donde por ese mensaje de texto te voy a enviar una invitación para que estés en contacto con nosotros al 863-602-2017. Que la paz del Señor sea contigo. Bendito eres en la entrada, en la salida, en el nombre poderoso de Jesús. Bendiciones, hermanos. Hasta mañana.